So, zurück san mer. Und wir haben jetzt e bissel umeinander probiert. Also zumindest ich. Und weiß jetzt, wo der Ort is, wo wir die Ringe finden, um die Blutfälle zu besteigen. Und zwar müsst des do nix sei. Ich hab's. Des müsst jetzt do sei. Genau. Genau, do san mer jetzt richtig. Level 4 haben mer schon erreicht. Ich bin der Herrscher über das Reich der Toten. Und da haben mer's. Das wird mir sicher von Nutzen sein. So, kann ma des sehn? Bissel sieht ma's. Damit könne mer jetzt die Blutfälle uffsteigen. Unsere Seelen gehören mir. Ich hab's. So, klettern mer zurück. Und jetzt gehn mer nochmal in den Tempel, weil's dort aa noch was zum Holen gibt. Genau, da sind nämlich auch die Wasserfälle. Und die steigen wir jetzt mal auf die. gehören mir. Ich hab's. Das war nicht so gut. Jetzt aber weg. Da unten is aa noch, ne? So, wo san wir jetzt uffgestiegen? Uff den da wahrscheinlich. Also gehn wir da hin. So, das hammer. Und jetzt gehn wir weg da. Und zwar zu da hier. Komm schon, Angsthase! Denn unser sind viele. Jetzt müssen wir nämlich da vorne weiter. Oder? Ich hab's. Ich hab's. So, da gehn wir später uffi. So, und da werden wir jetzt speichern. Und da geht's dann aa beim nächsten Mal weiter. Bis dann. So, und weiter geht's. Und zwar wollt ma da uffi. Weil da gibt's noch e paar Seelen zu holen. Genau, da geht's da hinten. So, jetzt müssen wir mal uffpassen, weil da sind die Totenfische drin. So, und jetzt müssen wir irgendwie da uffi. gehören mir. Und wieder ohne mehrer. Jetzt gehn mer mal da umme. So, jetzt misst sich das irgendwie dran, oder? Na, das funktioniert irgendwie anders. Wo geht's denn da hin? Ach, da sin mer da. Dann misse mer So, da gibt's nix drin. Aber, glaub ich, auf der annern Seite. Da muss halt irgendwo sei. So, jetzt hat's.